Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студияда чугаалажыр айтырыывыс театрда «Маадырның овуру» деп бир дугаар республика чергелиг фестиваль-мөөрейниң дугайында чугаалажыр бис. Студиявыстың аалчызы фестиваль-мөөрейниң удуртукчузу Виктория Монгуш. Экии, Виктория Вячеславовна, мээң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Экии. Ынчаарга бо фестиваль-мөөрей дээрге «Тываның оолдарлыг маадырлыг чоруктары мөңгеде алдар» деп төлевилелдиң иштинде болуп турар фестиваль-мөөрей болуп турар. Ынчаарга төлевилел 2025 чылда президентиниң культура талазы-биле эгелээшкиннер фондузунга тиилекчип алган. Шын-дыр бе? Ийе. Шын-дыр. Фестивальдың дугайында чугаалап көрүңерем, сонуургадып көрүңерем, чүү фестиваль ол, кымнар киржирил дээштиң? Театрда «Маадырның овуру» деп бир дугаар республика чергелиг бо фестиваль-мөөрейге болза, мында бо тывынгыр театрлар болгаштың театрлар коллективтери, мында кызыгаар чок, күзелдиг-ле болза, шуптузу киржип болур. Ынчангаштың бо фестивальдың положениезин база кылып тургаштың, мында ам чагыгларны хүлээп турар, ам чагыгларны хүлээри болза, март 31-ге чедир хүлээр, ынчангаштың хостуг болуп турар, кандыг-даа кызыгаар чок. Кандыг-даа күзелдиг кижилер болгаштың күзелдиг, бо кол-ла сорулгазы болза, тускай шериг операциязынга маадырлыг чоруу-биле бодунуң амы-тынын, бажын салган оолдарынга тураскаадып турар мындыг фестиваль болуп турар. Ынчаарга театр коллективтери дидиңер. А мана бир бөлүк улустар чыглып алгаштың чаан көргүзүп болур бе? Болур, ийе, чүге дизе ол бо тывынгыр коллективтер база болур деп каан. Ынчангаштың мында кандыг-даа кызыгаар чок. Амгы үеде ам чарлапкан силер. Фестиваль-мөөрейине чарлапкан силер. Бо хүнде каш кижи киржир күзелин илередип турар? Амдыызында билбес мен, чүге дизе чагыгларны март 31-ге дээр хүлээп бис. Март 31-ге дээр ам чарлалдың соонда ам, чүге дизе фестивальдың база бир ылавылап турар чүүлү дээрге анаа чүгле шиини тургускаштың эвес, баштай бир дугаар талазы, бир дугаар болза, чалазы болза, шиини тургузуп бижээштиң, оон ол чагыгга кожуп каар. Чагыгга кожуп каан ол шиини шилээн соонда шилиндек эрткен шиилерге шиини тургузуп салыр болуп турар. Сорулгазы кандыгыл фестивальдың? Кол сорулгазы болза, шиини болза анаа-ла шии тургусканында эвес, кол-ла чүве болза бодунуң маадырлыг чоруу-биле ада-чуртун камгалап тургаштың, бажын салган оолдарның мөңгежидер адынга тураскаадып, ындыг ол фестиваль болуп турар. Ынчаарга бо фестиваль чаа эгелеп чоруур уран чогаадыкчы аныяктарга идигни берип болур деп чугаалап болур бе, кандыг? Ийе, болур, чаа эгелеп турар аныяктар база маңаа киржип болур, чаа эгелеп турар бо тывынгыр коллективтер-даа болур, мында кандыг-даа кызыгаар чок болганда, кол-ла чүве болза, кымның акызы, дуңмазы азы ачазы дээштиң кандыг-даа хөй маадырлыг чорукту кылгаш, база бо тускай шериг операциязынга киржип чоруткан Тывадан үнген оолдарывыс хөй болгай. Ол оолдарның дугайында допчу намдарын биживишаан, база ол кандыг маадырлыг чорук кылганын ай шииже тургузуп бижээш, азы чок болза боттары-даа эвес болза, азы театральный коллективтерге, азы чогаалчыларга, азы боттары-даа канчап билир, боттарының аразындан чогаалчылар үнүп кээр. Шынап-ла шын шиини тургузуп бижиптер драматургтар, чоннуң аразындан кандыг-даа уран талантылыг, чечен кижилер бар-ла болгай. Ынчангаштың бис фестивальда улуг кызыгаар чок, ынчангаштың шупту чонга ынчаар чарлап турар, хостуг кылдыр ынчаар чарлаттынган фестиваль болуп турар. Ынчаарга фестивальга киржир дээн-дир. Чижекке, ам бистер бөлүк улустар киржир дээн бис. Канчаар баар бис, заявка, билдириишкинни, чагыгны канчаар киирип болур? Заявка, ол чагыгларны болза бо четкилерде чарлап үндүрүпкен бис, культура сайтында база бар, оон база бо төлевилелдиң, кол төлевилелдиң бодунуң арнында база бар дээш, ол мээң бодумнуң арнымда дээштиң аңгы-аңгы ынчаар улуг чарлалды берген бис. Ол чарлалда кол-ла чүве мээң бодумнуң телефонумну айыткан, ол чарлалдың адаанда фестивальдың бодунуң положениезин база ында кожуп каан болуп турар. Ол положениеде шуптузун, кол-кол айтырыгларга кол-кол шуптузун, канчаар негелделерин шуптузун тода бижээн. Ам билдинмес айтырыглыг киржикчилер бар болза, менче долгап турлар, кандыг-даа айтырыглыг бар чорду, кандыг-даа төөгүлер бар чорду, кандыг-даа болуушкуннар бар чорду. Ынчангаштың кээп-даа база арга-сүме айтырып кээп турар, арга-сүме айтырып долгаарга база тайылбырлап бээр-дир мен. Ынчаарга фестиваль ийи чадалыг деп турар. Шын-дыр бе? Фестиваль дөрт чадалыг эртер. Дөрт чадалыг. Ийе, бир дугаар чада дээрге ол чагыгларга шиилерни кожуп каары болуп турар. Ийи дугаар чада дээрге ол эрте берген, шилиндекти эрте берген шиилерге бодунуң кожуунунга азы турар черинге, азы ол кезек ол территориальный черинге болза шиини тургузуп салгаштың чонунга көргүзер болуп турар. Ол көргүскештиң чуруктарын база ам бо президентиниң культура талазы эгелээшкининиң мындыг ол грантызының акшазы болганда хөй отчёт, мындыг чүвелер база уже кол болуп турар, ам колдап турар. Ынчангаш ооң деткимчези-биле эртип турар фестиваль болганда база мындыг негелделер, ийи дугаар чада ол болуп турар. Бодунуң кожуунунга көргүскен соонда болза, үш дугаар чадада болза Кызыл хоорайга чедип кээр. Кызыл хоорайга чедип келгештиң, ийи хүн иштинде ол коллективтерни, 10 шилиттинген коллективтерни бичии ол шиилерниң, чартык шактың шиилери боор, ол положениезинде бижип каан-даа болза, чартык шактың шиилерин шуптузун тырттыргаштың, видеога, видеоспектакльдер кылдыр, видео ындыг шиилер кылдыр тырттыргаштың, интернет четкиже үндүр салыр болуп турар. Үш дугаар этабы ол болуп турар. Ол шупту тырттырган шиилерниң аразында шилиттинген алды шии турар. Алды шилиттинген шиини сентябрь 28-те Хөгжүм шии театрынга улуг гала-концерт кылдыр ынчаар эрттирер. Сентябрь. Сентябрьда, сентябрь 28-те. Сентябрьда. Ынчаарга тургускан шиилерни театрга тырттырар, видеога тырттырар деп турар эле. Ийе, ону, ийе, тырттырар, ону Аргыстар театрынга тырттырар, ооң площадказынга, сценазынга тырттырар кылдыр. Ында эптиг болуп турар. Ам гала-концерт болза Хөгжүм шии театрынга көргүзер болуп турар. Ам гала-концертче кирбейн барган шиилер дээрге олар болза интернет четкиже кире бээр. Оларны каяа салырыл? Кижи бүрүзү бодунуң арнынга салыр бе? Азы силерниң тускай ындыг арныңар бар бе социал четкиде? Бо кол эртип турар төлевилелде болза дөрт аңгы төлевилелдиг кылдыр чардынган болуп турар. Ол чүлер дээрге бир чадазы болза фестиваль болуп турар, ооң соонда база документалдыг кино, оон база бир сайтта ажыттынганы болгаштың, ооң соонда чүү болду, база дөрт аңгы ном бижиттинип турар. Ном бижиттинип турар. Кол-кол чүве ному болуп турар. Ол номнуң чанында бо мындыг-мындыг аңгы-аңгы төлевилелдер бар. Ынчангаштың ол төлевилелдерниң база бир адыры болза, адыры ол интернет улуг четки ажыттынар, ооң иштинге шупту тырттырган шиилерни үндүр салыр болуп турар. Ам ол шиилерни болза бүдүн Россиядан болгаштың кайыын-даа көрүкчүлер көрүп болур ындыг доступтуг. Ам шиини анаа-ла ынчаар тырттырар эвес, база бо профессионал ынчаар тырттырып турар, ол ынчаар ол бедик деңнелге тырттырып бээр болуп турар. Жюриге кымнар турар келе? Ам жюриге турар болза, бо театрда ажылдап турар шупту театр талазы-биле эртемниг, база чогаал талазы-биле база билир, театрында арга-дуржулгалыг режиссерларывыс, улуг артистеривис база чогаалчылар бижиир. Арга силер театрга гала-концерт деп турар силер эле, театрга кижи бүрүзү сыңмас болгай, ам көрүп шыдаваан улус каяа көрүп болур? Ынчангаштың кижи бүрүзү сыңмазын барымдалааштың, чүгле алды коллектив ынаар шилиттинер боор, шилиттине бергенде ам ол база тиилээн шиилерни болгаштың база 10 видеога тырттырган шиилерни болза, ол интернет четкиде база бир бо төлевилелдиң база бир адыры интернет четкиге база шуптузун үндүр салган турар, оон боттары бажыңынга олуруп алгаштың база ону көрүп болур боор. Каш аңгы номинация турар келе? Кандыг шаңналдар? Номинация турар, алды шии шилиттинер болза, алды аңгы номинация турар. Ам бир дугаары дээрге чүл дээрге, бир дугаар чер, ийи дугаар чер, үш дугаар чер дээштиң, гран-при бир дугаар чер, ийи дугаар, үш дугаар чер. Ооң аразында тергиин драматург, тергиин артист, тергиин кол роль. Кол роль дээштиң, ийе. Тергиин кыс кол роль, тергиин эр кол роль, ооң соонда тергиин драматург. Ынчап бир, ийи, үш дугаар чер, ооң соонда үш ындыг алды шаңнал турар-дыр. Чаарга бо төлевилел ам фондунуң негелдези-биле ам бо чыл төнчүзүнге чеде төнер эле. Ийе. Ооң соонда салымы кандыг боор келе? Ооң соонда салымы база бо канчаар эртер, бо фестиваль-мөөрейни канчаар эрткенинден дыка улуг хамаарылгалыг боор. Бир эвес бо бедик деңнелге бо фестиваль-мөөрей эртер болза, улаштыр бо чүгле республика иштинде эвес, мындыг фестиваль-мөөрейлер чаа-ла бүдүн Россия иштинде эвээш болуп турган чок деп болур аан. Ынчангаштың Тывада база ынчаар эгелеп турар бис, эгелеп турар, ынчаар деткээн болуп турар база, президентиниң грантызының эгелээшкинин болза ынчаар деткээн болганда, бедик деңнелге эртип турар болза, регионнарже база үнүп болур деп мындыг ол бодалдарлыг бис бо төлевилелдиң удуртукчулары-биле. Оон бо шаңналдарында болза, гала-концертче кирген шаңналдарында болза, база положениезинде киир бижиттинген: бир дугаар гран-при алган коллективке болза 200 муң акшаны белек кылдыр бээр, ийи дугаар чер алган коллективке 150 муң акша шаңнал көрдүнген, үш дугаар черге болза 100 муң акшаны ынчаар шаңнал көрдүнген болуп турар. Оон ыңай тергиин артист 50, база тергиин кыс артист дээштиң база 50, тергиин драматург дээштиң база 50 болуп турар-дыр. Ындыг шаңналдар. Оон соонда кажан бо фестивальга киржип чедип кээрге, Кызыл хоорайга киржип чедип кээрге, база видеоверсиязын тырттырып турар үезинде болза, фестивальдың удуртукчулары база организаторлары болза киржикчилерни чемгерер мындыг болуп турар, мындыг сорулгалыг. Фестиваль-мөөрейниң ады болза «Театрда маадырның овуру» деп турар. Бо атты чүге театрда кылдыр адаан ирги але? Чүге театрда кылдыр адаан дээрге, ам Канчап-даа ап бээрге, уран чүүлдүң, театр дээрге уран чүүлдүң кавайы апаар. Театрда шупту уран чүүл ында холбашкан, кирген болуп турар. Хөгжүм-даа талазы-биле, сам-даа талазы-биле, уран чурулга-даа талазы-биле, оон база утка-даа талазы-биле. Оон чүге театрда мынчаар эрттирер мындыг фестиваль дээрге, театрга кижи келгештиң, шиини көрүп тургаштың, ол-ла киржикчиниң болгаштың ойнап турар артистерниң аразында харылзаа бар боор, туш боор. Чүге дизе сцена кырындан көрүкчүге чедириптер, сценадан көрүп олурар, залдан көрүп олурар көрүкчү база дорт болуп турар көргүзүгден база дыка хөйжүнү билип, үнелеп, база өөредиглиг ындыг болуп турар. Ана чижекке номчуп орарында бир аңгы боор. Номчуп орарында бир аңгы, кажан дириг көргүзүг болуп турда. Ам театр дээрге шагдан шагдан өгбелеривистен дамчып келген мындыг чараш уран чүүл болуп турар. Ол театр кандыг-даа өскерлишкиннер чүү-даа тыптып бээрге, театр хевээр артып каар болуп турар. Кандыг-даа телефоннар, телевизорлар чүү-даа театрны солуп шыдавас болуп турар. Театр кезээде мөңге артар, мөңге болур. Ынчангаштың театр дээрге кижилерниң сагыш-сеткилин болгаштың чон-биле дорт харылзааны тудуп турар мындыг. Ындыг-дыр. Шын боор, ийе. Силер-биле чөпшээрежип тур мен. Четтирдивис. Бистиң студияга келгеш, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Көрүкчүлер хөй-ле боор, киржикчилер база хөй-ле боор деп манап тур мен. Чүге дизе сонуургал бар. Ындыг-ла болзун, ам мээң дилээм болза көрүкчүлерге: бо фестиваль-мөөрейже киржирде кортпайн, ажырбас, боттарыңарның бодап турар бодалдарыңар, кандыг төөгүлериңер бар, база-ла бо боттарыңарның чоок улузуңар дугайында база чүнү билир силер, ооң дугайында база ол боттарыңарның кожуунуңарның-даа азы боттарыңарның таныыр, бижип шыдаар улустарыңар азы боттарыңар-даа бижиптер чоп чадавас силер. Ындыг кыйгыны салып турар-дыр бис, бижээштиң база ындыг кандыг-даа кызыгаар чок, хостуг. Каш-даа киржикчи туруп болур. Каш-даа киржикчи чагыгларны берип болур. Ол чагыглардан келген чагыгларның аразында ол шиилерни бистер ам шилип аар апаар бис. Ам артып калган шиилер ам маңаа кайнаар-даа кирбейн барып болбас деп ындыг чүве база турбас. Чүге дизе төөгү артып каар, архивке чыдып каар, ооң дугайында шиилер ам канчап билир, база келир үеде база мөңгежидип, ол-ла хевээр ол кижизин, чоок кижизин чаар мөңгежидер ындыг сорулга-биле ындыг болуп турар. Оон бо фестивальга киржирде болза кандыг-даа акша төлевес. Анаа киржилгези халас, хостуг, анаа дорт чагыгны бергештиң, кол-ла шиизин аңаа кожуп каар ужурлуг болуп турар. Ынчангаштың силерге чедиишкиннерни күзээр кижи-дир мен. Фестивальга киржиринче база вот кыйгырны кыйгырып турар. Кыйгырып турар бис. Фестиваль удавас, март 31-ге чедир чагыгларны хүлээп аар, күзелдиг улустар шупту киржип болур. Ол дээрге чүгле театр коллективтери эвес, кожууннарда чогум бистиң театр киришпес, эле национал театр, олар ам профессионал улустар киришпес. Театрлар киришпес, муниципалдыг театрлар киржип болур, кожуун народный театрлар база киржип болур, бо тывынгыр театрлар база, театр улузу үнүп келген өг-бүле театрлар-даа болуп болур, ам кандыг-даа театрлар бар. Ам театрларда база ам кызыгаар чок, мындыг болуп турар. Күзелдиг улустар киржип болур, боттары ана бөлүк, дөргүл-төрел-даа улустар шупту катчып алгаш, театр ышкаш кылдыр ынчаан театрга шиини тургузуп болур-дур, ынчангаш киржириңерни база кыйгырып турар-дыр мен көрүкчүлерни. Четтирдивис, байырлыг. Четтирдим, байырлыг.